Mon frère, ma sœur, si tu écoutes ou lis ces mots ce matin, c'est que ton cœur cherche encore à croire, à espérer, à respirer un peu de paix dans le silence après la tempête. Tu as traversé une épreuve, peut-être la perte d'un être cher, peut-être la nuit la plus sombre de ton âme. Et pourtant, te voilà là, au seuil d'un nouveau jour. Ce matin, je veux t'inviter à t'arrêter un instant avec Dieu. Pas pour fuir ta douleur, pas pour faire semblant que tout va bien, mais pour déposer ton cœur devant celui qui comprend tout, même ce que les mots ne peuvent pas dire. Oui, Dieu voit tes larmes. Il les compte, il les recueille, il les porte dans sa main comme des perles de lumière. La Bible dit « Tu as mis mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre ?» Psaume 56, verset 9. Rien n'échappe à son regard. Pas même cette fatigue, ce vide, ce murmure qui parfois te traverse. Pourquoi, Seigneur? Pourquoi moi? Ce matin, je ne viens pas te donner des réponses toutes faites. Je viens t'apporter une présence, celle du Dieu vivant. Un Dieu qui ne t'abandonne pas, même quand la vie t'a laissé briser. Un Dieu qui veut te relever doucement, pas à pas, comme un père qui prend son enfant par la main. Ferme un instant les yeux, là où tu es. Respire profondément. Laisse ton cœur s'ouvrir, sans crainte. Dis-lui intérieurement, « Seigneur, je suis là. J'ai mal, mais je viens à toi. Viens à moi. » C'est le début d'un nouveau matin, pas seulement dans le ciel, mais dans ton âme. Et même si les nuages sont encore là, la lumière n'est pas loin. La lumière de Dieu vient toujours doucement, jamais brutalement. Message du pasteur. La force du matin. Tu sais, le matin est un symbole fort dans la parole de Dieu. Après la nuit, Dieu fait lever la lumière. Après les larmes, il envoie la consolation. Après la mort, il promet la résurrection. Les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie revient le matin. Psaume 36. C'est ce verset que je veux déposer dans ton cœur aujourd'hui. La joie revient. Pas forcément tout de suite, pas toujours comme avant, mais elle revient. Parce que Dieu n'est pas seulement le Dieu des montagnes, il est aussi le Dieu des vallées. Et c'est dans la vallée qu'il te parle le plus doucement. Alors, aujourd'hui, même si ton âme saigne, ne crains pas d'espérer à nouveau. La douleur ne te définit pas. Le deuil n'est pas la fin. Celui que tu as perdu n'est pas perdu pour Dieu. Et toi, tu n'es pas seul. Et je suis avec toi. Je ne te délaisserai point. Josué 1:9. Cette promesse, mon frère, ma sœur, elle est encore vraie aujourd'hui. Quand tu n'as plus de force, Dieu devient ta force. Quand tu ne sais plus prier, le Saint-Esprit prie pour toi, avec des soupirs que personne ne comprend, mais que Dieu entend. Aujourd'hui, nous allons ensemble prier pour 3 choses. 1. Que Dieu t'accorde la force de te relever. 2. Qu'il te couvre de sa protection dans cette journée. 3e, et qu'il apaise ton cœur en te donnant une paix plus forte que la douleur. Entrons maintenant dans la prière. Ferme les yeux et laisse ces paroles devenir les tiennes. Je vais prier avec toi et pour toi. Tu peux répéter les mots dans ton cœur si tu veux, ou simplement les écouter, comme une eau qui coule sur ton âme. Tu ne le vois pas toujours, mais Dieu t'a protégé plus souvent que tu ne peux l'imaginer. Il t'a gardé des pièges invisibles, des chutes, des paroles qui auraient pu te détruire. Il t'a gardé la nuit, quand tu pensais que ton cœur allait éclater. Et aujourd'hui encore, sa main est là, invisible, mais ferme, douce, constante. Tu te souviens de ces moments où tu croyais ne plus pouvoir continuer? Et pourtant, te voilà encore ici. Ce n'est pas par hasard, c'est la grâce de Dieu. Le simple fait que tu sois en vie ce matin est une preuve de sa fidélité. Chaque respiration que tu prends
est un acte de foi, un témoignage silencieux que Dieu n'a pas fini avec toi. Alors, lève ton visage, ne serait-ce qu'un peu. La lumière de Dieu n'est pas loin. Elle attend ton oui. Ce petit mot qui ouvre des portes immenses dans le ciel. Dis-lui dans ton cœur, Seigneur, je t'accueille. Je reviens à toi. Sois ma force, ma paix et ma protection. Mon frère, ma sœur, tu sais, il y a un passage dans les Écritures qui, chaque fois que je le lis, me rappelle combien notre Dieu est fidèle, même dans les saisons les plus sombres. C'est dans le psaume 91, ce psaume que tant d'hommes et de femmes de foi ont murmuré dans les hôpitaux, dans les champs de guerre, dans les maisons vides, après un deuil. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ce verset, c'est une promesse et une invitation. Il ne dit pas « celui qui passe sous l'abri », ni celui qui le visite de temps en temps. Il dit « celui qui demeure ». Demeurer, c'est rester. C'est faire de la présence de Dieu ta maison. C'est dire « Seigneur, même si la vie m'arrache tout, je choisis de rester près de toi. » Et quand tu demeures dans sa présence, même au cœur du chagrin, Dieu bâtit autour de toi une paix qui défie la logique. Cette paix ne nie pas la souffrance, mais elle la transfigure. Elle dit « Oui, j'ai mal, mais je ne suis pas seul. Oui, j'ai perdu, mais je suis gardé. Oui, j'ai pleuré, mais Dieu est encore là. Je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. » Psaume 23, verset 4. David, dans sa vallée de l'ombre de la mort, a découvert cela. Et toi aussi, tu peux le découvrir. Même dans la vallée, Dieu marche à tes côtés. Même dans le deuil, il prépare la table de sa consolation. Et un jour, oui, un jour, il essuiera toutes tes larmes. Et Dieu essuiera toutes larmes de leurs yeux. La mort ne sera plus. Apocalypse 21:4. Mais en attendant ce jour, il te confie un souffle, une mission. Vivre encore, aimer encore, croire encore. Pas parce que tu oublies, mais parce que tu sais que l'amour de Dieu n'a pas de tombe. Ce que tu as aimé, ce que tu as perdu, Dieu le garde vivant dans son éternité. Et c'est pourquoi tu peux avancer sans peur. Ce matin, j'aimerais que tu répètes doucement ces mots dans ton cœur. Je demeure sous l'abri du Très-Haut. Je suis couvert par son ombre. Je ne suis pas seul. Dis-le, encore une fois. Laisse ces mots pénétrer tes pensées. Ils sont comme des racines qui s'enfoncent dans la foi, qui stabilisent ton âme. Même si les vents de la vie soufflent, l'arbre ne tombe pas, car ses racines sont profondes dans la parole. Prière du cœur. Force et consolation. Seigneur, notre Père bien-aimé, ce matin, je viens devant toi avec ton enfant, avec ton fils, avec ta fille, celle qui a connu la douleur de perdre un être cher, celui dont le cœur porte encore les traces du vide et du silence. Seigneur, toi qui connais les blessures que le monde ignore, toi qui vois les nuits sans sommeil, les soupirs étouffés, viens maintenant déposer ta main sur son âme fatiguée. Oui, Seigneur, viens doucement. Pas dans le bruit du tonnerre, ni dans la tempête, mais dans le souffle léger de ton esprit, comme tu l'as fait pour Élie dans la grotte. Que ce matin soit un matin de relèvement. Que dans ce corps affaibli, dans ce cœur brisé, une étincelle se rallume. Celle de la confiance, celle de la foi, celle de la vie. Seigneur, donne-lui la force d'avancer, pas à pas. Donne-lui le courage de respirer encore, de se lever, de continuer à aimer. Et si ses larmes coulent encore, transforme-les en semences d'espérance. Ceux qui sèment dans les larmes moissonneront dans l'allégresse. Psaume 126, 5. Oui, Seigneur, fais de ses larmes une moisson de paix. Fais de sa douleur un témoignage. Fais de son silence une prière que toi seul comprends. Et Seigneur, pendant que le monde s'agite,
mets autour de lui une muraille invisible de ta protection. Que nul mal ne s'approche de sa demeure. Que ton ange veille sur lui, sur sa maison, sur son chemin. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, verset 11. Seigneur, couvre-le de ton ombre, comme une mère couvre son enfant. Quand la peur monte, fais descendre la paix. Quand la fatigue pèse, souffle ton courage. Quand la mémoire fait mal, rappelle-lui ton amour éternel. Seigneur, voici ton enfant, devant toi. Tu connais tout de lui, même les soupirs qu'il ne t'a jamais dits. Tu connais son cœur, ses cicatrices, sa fatigue, mais aussi son désir de vivre encore, d'aimer encore, de retrouver la lumière. Ce matin, Père, je t'invite à entrer dans ce lieu secret où les larmes coulent sans bruit. Je t'invite à poser ta main sur ce cœur blessé, non pas pour effacer le souvenir, mais pour le sanctifier. Transforme la douleur en maturité, le vide en prière, la tristesse en espérance. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 19. Seigneur, fais de cette promesse une réalité aujourd'hui. Que ton enfant sente ta proximité, là, maintenant. Que ta présence remplisse la pièce comme un parfum de paix. Que tes bras invisibles l'enveloppent d'une chaleur qu'aucune parole humaine ne peut offrir. Tu es le Dieu de la consolation, le Père des miséricordes, le rocher dans la tempête. Et ce matin, nous nous appuyons sur toi. Nous ne nous appuyons plus sur nos forces, ni sur nos certitudes, mais sur ta fidélité. Ce n'est pas par ma force, ni par ma puissance, mais par ton esprit, dit l'Éternel. Zacharie 4,6. Oui, Seigneur, que ton esprit coule maintenant, qu'il entre dans les coins sombres du cœur, qu'il purifie la peur, qu'il restaure la confiance, qu'il souffle sur les cendres pour rallumer la flamme. Seigneur, protège cette vie. Quand elle sortira aujourd'hui, que tes anges marchent devant elle. Quand elle travaillera, qu'une paix surnaturelle l'accompagne. Quand elle se reposera, que son sommeil soit habité par tes promesses. Et si la tristesse revient comme une vague, rappelle-lui qu'elle n'est pas seule. Tu es là. Tu es toujours là. Tu étais là hier. Tu es là aujourd'hui et tu seras là demain. Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Merci Seigneur pour ta fidélité qui ne change pas. Merci pour ta lumière qui brille encore, même quand nos yeux sont pleins de larmes. Merci pour ton amour qui ne se lasse jamais. Et maintenant, Seigneur, dépose sur ton enfant une paix profonde. Pas une paix fragile, pas une paix de surface, mais ta paix éternelle. Une paix qui calme les tempêtes, qui guérit les blessures, qui rend la vie à ce qui semblait mort. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Seigneur, que cette paix demeure aujourd'hui et toujours. Qu'elle soit un manteau autour de lui, un refuge dans la nuit, une lumière sur son chemin. Et quand ce jour se terminera, que cette âme puisse dire « Oui, j'ai souffert, mais Dieu m'a relevé. Oui, j'ai pleuré, mais Dieu m'a visité. Oui, j'ai perdu, mais Dieu m'a gardé. » Alors, Seigneur, reçois notre prière et fais de ce matin un nouveau commencement, non pas sans douleur, mais avec espérance. Car tu es fidèle, et nous t'adorons, au nom de Jésus-Christ. Amen.